Voilà. Na bato, je me suis relevé. Bonjour, bonjour mes frères et sœurs, bonjour, bonjour. Mes sœurs et frères, bonjour, bonjour. Votre sœur, coucou maman Odina Nkuka, sois bénie. Sois bénie maman. Bonjour, bonjour mes sœurs et frères. Votre sœur Félicité. Ngonga ekomi, ngonga ekomi. Alors, mes sœurs et frères, je vous dis encore bonjour, bonjour. Avant de démarrer mon direct, j'aimerais bien vous dire, parce qu'il y a des gens qui m'ont écrit, donc j'aimerais bien faire la clarté de ma prière. Le problème est que moi, je ne suis pas pasteur, ni diacre, ni évangéliste. Moi, je suis venue pour vous et moi. Bonjour, bonjour, hello, Mimi Yves depuis Londres, bonjour. Donc, moi, je suis venue pour vous et moi qu'on puisse partager la parole de Dieu, pour connaître, savoir comment marcher dans la vie. Donc, parce que j'ai reçu des messages comme quoi que, voilà, Feli, est-ce que tu es devenu diacre, pasteur ? On veut savoir. Non. Les pasteurs, eux, ils font des cours de théologie, sociologie. Moi, j'ai pas fait de cours de ça. Moi, je suis une simple, comment dirais-je, un simple instrument que Dieu aujourd'hui m'a dit de parler, de partager la parole avec vous. Donc, je ne suis pas diacre, je ne suis pas Mamu Nkengi, je ne suis pas pasteur. Donc, voilà, mes sœurs et frères, on doit se comprendre. Moi, aujourd'hui, Dieu m'a utilisé juste que chaque dimanche, qu'on puisse partager la parole de Dieu. Donc, pour nous édifier, comment marcher, comment regarder les uns les autres. Merci, merci, merci beaucoup. Vous, vous êtes là, merci. Je vous redis encore bonjour. Alors, comme j'avais dit, hein, de 15 heures à 16 heures, la première des choses, on va rendre grâce à Dieu. Parce que beaucoup, bantu mingi ve me kuzwa ngolo ya kuvumbuka, bantu mingi ve me kuzwa ngolo ya kutala ntangu. Donc aujourd'hui, on va lire dans la parole de Psaume 134 pour remercier le Seigneur. Lisons au nom de Jésus. Comme j'avais dit la dernière fois, mes sœurs et frères, si vous avez le temps, prenez la Bible, prenez un cahier, notez, pour qu'on puisse marcher ensemble. Lisons au nom de Jésus. Voici, bénissez l'Éternel, vous tous, serviteurs de l'Éternel, qui vous tenez dans la maison de l'Éternel pendant les nuits. Élevez vos mains vers le sanctuaire et bénissez l'Éternel. Que l'Éternel te bénisse de Sion, lui qui a fait le ciel et la terre. Amen. Bonjour, monsieur Fidèle Biza, sois béni. Bon dimanche à toi aussi, Yaya. Donc là, on a remercié le Seigneur pour tout ce qu'il a fait. Il nous a gardés de Sion, lui qui a fait le ciel et la terre, pour que beto me vumbuka na suka yayi. Merci, merci, merci. Amen. Après cela, on va demander pardon. pour tout ce qu'on a fait pendant toute cette semaine-là. Et après, on va développer. Alors, là où tu es, note pour le pardon, on va lire dans le psaume 38. Que Dieu nous pardonne pour tout ce qu'on a fait pendant cette semaine-là. Lisons au nom du Seigneur. Éternel, ne me punis pas dans ta colère et ne me châtie pas dans ta fureur, car tes flèches m'ont atteint et ta main s'est appesantie sur moi. Il n'y a rien de sain dans ma chair à cause de ta colère. Il n'y a plus de vigueur dans mes os à cause de mon péché, car mes iniquités se lèvent au-dessus de ma tête. Comme un lourd fardeau, elles sont trop pesantes pour moi. Mes plaies sont infectées et purulentes par l'effet de ma folie. Je suis courbé, abattu au dernier point. Tout le jour, je marche dans la détresse, car un mal brûlant dévore mes entrailles. Il n'y a rien de sain dans ma chair. Je suis sans force, entièrement brisé. Le trouble de mon cœur m'arrache des gémissements. Que Dieu nous pardonne pour tout ce qui nous fait mal. Que tout ce qu'on a fait, que Dieu nous pardonne. Aujourd'hui, tout va partir dans la parole de Dieu. Alléluia. Amen, mes frères et sœurs. Amen. Alors, le dimanche passé, on avait parlé de baptême. Mais une fois tu as reçu le baptême, vous allez lire dans Corinthiens 2 au verset 5, verset 16 à 17. Le baptême, maintenant tu es devenu une nouvelle créature. Donc, quand tu es devenu une nouvelle créature, ça veut dire que toutes les choses anciennes sont passées. Donc, aujourd'hui, on va parler comment marcher dans le Seigneur, la vraie piété. Parce qu'on s'est fait baptiser, maintenant on est maintenant de nouvelles créatures. Donc, on va parler de la vraie piété, comment marcher avec le Seigneur. Lisons au nom de Jésus. Amen, mes frères et sœurs. Donc, si tu m'avais suivi le dimanche passé, tu vas comprendre ce message qu'on va lire aujourd'hui. Amen. Alors, tu es devenu une nouvelle créature. Comment marcher avec Dieu? C'est pourquoi Dieu nous demande. C'est pourquoi renoncer au mensonge et que chacun de vous parle selon la vérité à son prochain. Car nous sommes nombreux les uns et des autres. Si vous vous mettez en colère, en péchez point, que le soleil ne se couche pas sur votre colère. Et ne donnez pas accès au diable. Que celui qui dérobe ne dérobe plus, mais plutôt qu'il travaille en faisant de ses mains ce qui est bien, pour avoir de quoi donner à celui qui est dans le besoin. Qu'il ne sorte de votre bouche aucune parole mauvaise, mais s'il y a lieu, quelque bonne parole qui serve et qui servent à l'édification et communiquer une grâce à ceux qui l'entendent. N'attristez pas le Saint-Esprit de Dieu par lequel vous avez été scellés pour le jour de la repentance, rédemption plutôt, excusez-moi. Que toute amertume, toute animosité, toute colère, toute clameur de méchanceté disparaissent du milieu de vous. Soyez bons les uns envers les autres, en pâtissant vous pardonnant réciproquement comme Dieu vous a pardonné en Christ. Je ne sais pas si vous avez compris ce message. Donc, tu t'es repenti, tu as eu le baptême, donc tu es devenu une nouvelle créature. Donc, les choses anciennes, tu dois laisser. Maintenant, tu dois marcher selon cette parole. Tu peux pas, nge lenda kuvanda ve, nge me kuma ya mona, mais toujours na ntima ya kukangama, toujours na kati ya luvunu, toujours na ba calomnie, toujours na kisongisongi, nge me kuma. Bonjour Denise, ma fille, bonjour. Déborgé, bonjour. Donc, ni kuna, nge me kuma muntu ya malu-malu, fwena kubika nzila yina ya masumu, façon nge me kota, nge me kuzwa baptême ya nge. Ni kisika awa nta zabisa beto, nge lenda ku attrister ve bantu. Nge lenda kuzonza ve yimbi ya mpangi. Faut kukitula ntima ya nge. Que toute amertume, que toute animosité, que toute colère, que toute clameur, que toute calomnie et toute méchanceté disparaissent du milieu de toi. Là, on parle comment marcher avec Dieu. Parce que nge me kuma ya malu-malu. Nge me kuma ya malu-malu, nge me ndima yandi, nge fina kubika luvunu na kati na nge. Nge fina kubika ntima yimbi. Nge fina kuvanda muntu mosi ya malu-malu, si nge ke na diambu na mpangi, zabisa yandi. Parce que là, il nous parle que chacun de nous, chacun de vous parle selon la vérité à son prochain, car nous sommes nombreux les uns et les autres. Ni kisika yina, chacun de nous, on doit dire la vérité na sika ya mpangi. Ba me zabisa nge mambu, i me vanda na A, kukwenda kusala B ve, kukwenda kusala C ve, kukwenda kusala D ve, c'est pas bon. Une nouvelle créature en Dieu doit être propre. Une nouvelle créature en Dieu, mpangi me zabisa nge mambu, zonza façon ba me zabisa nge. Kuku ajouter ve. Parce que bantu mingi ke zaba ve. Nge me zabisa nge mambu, me zabisa nge mambu, nge me vutu kwe ajouter encore. C'est pas bon. Tu te rends pas compte que tu es en train de tuer des gens. Na luvunu ya nge, nge ta kufwa babantu. Na luvunu ya nge, nge ta kuzaba ve ce que tu es en train de faire mal aux autres. Ni kisika yina ta zonza na beto Nzambi, chacun de vous parle selon la vérité à son prochain. Faut kuzonza vérité. Parce que nge me zonza, me kituka, me kuma ya Nzambi, faut kutambula na Nzambi. Nge lenda kuvanda ve kisika nta zonza na beto: si vous mettez en colère, ne péchez point, Que le soleil ne se couche pas sur votre colère. Nge me kuzwa mampu. Mampu me sala nge mpasi na kati ya ntima. Au lieu nge basisa ya kisika ya mpangi, kisika ya mwana, ou bien kisika ya bakala ya nge, ou bien kisika ya frère ya nge, ou bien kisika ya sœur ya nge. Mais nge, nge me ke baka mampu yina, nge ke kwenda kulala na yawu. Nge me kwenda kulala na yawu, nge me kanga ya na ntima. Ni kisika yina, i ke vanda ve mbote. Donc, nge me kwe lala na mampu yina. I ke ve bien dans la vie. Faut kutambula. Nge me kuma mwana ya Nzambi, nge vanda na ntima ya nge ya kufunguka, nge vanda ve na esprit ya kukanga ntima. Mampu na mpangi, zonzela mpangi. Ni kisika yina tozona, ne couche pas na colère yina jusqu'à ce que ntangu ke kwenda. C'est pas bon. Là, on parle, si tu m'avais suivi le dimanche passé, on parle de la nouvelle créature. Na Éphésiens 4 au verset 25 jusqu'au 30, au 31. La sainteté chrétienne. Ni kuna yandi ta kuzabisa beto. Mes frères et sœurs, yandi ta kuyufula diaka beto, yandi me zabisa diaka beto. Qu'il ne sorte de votre bouche aucune parole mauvaise, mais s'il y a lieu, quelques bonnes paroles qui servent à l'édification et communiquent une grâce à ceux qui l'entendent. Na kati ya bayinwa ya beno, fwenda kubasikaka mambu ya kitoko. Kuzaba kuzonzela na mpangi. Kuzaba kuzonzela na mpangi. Mpangi me sala faute, nge ke nata yandi, nge zonza: ah, lemfukila munu, hein. Vraiment, si me sala yimbi, si me zonzela nge yimbi, lemfukila kwandi munu, vraiment, ah, me sala ve exprès, tala kaka. Kuzaba kuzonza na mpangi ke pesaka kiese. Kuzaba kuzonza na mpangi ke pesaka kiese na mayangi. Na bayinwa ya beno fwenda kubasisaka bamambu yina mpangi lenge kuwa, yandi ke yangalala. Kubasisa bamambu na yinwa ya nge, yina mpangi ke kuwa, i ke kotisa yandi na kiadi, i ke attrister yandi. Mwana ya Nzambi fwenda kutourner ke ludimi ya yandi avant na kuzonza. Comme on dit, tu tournes ta langue sept fois avant de parler. Si nge ke na kati ya yandi, nge me ndima yandi, nge me kituka, tu deviens une nouvelle créature. Donc, nzonzolo ya yimbi yina vanda na nge, fwenda kubika yawu. Ntalulu ya yimbi yina vanda na nge, fwenda kubika yawu. Parce que tu deviens une nouvelle créature. Mambu nyonso ya yimbi nge fwenda kubika yawu. Kuzonzela na mpangi na bulemvo, na buzitu, na nsayi, mpangi yangalala. Beno fwenda kutambula nzila mosi na mpangi. Donc, voilà. C'est comme j'ai dit au départ. Moi, chaque dimanche, je viens pour que beno na munu, vous et moi, qu'on puisse partager la parole de Dieu. Bonjour, mon fils Brian Fridolin Mbungu. Sois béni. Sois béni, mon fils. Que Dieu te donne abondamment. Sois béni. Moi, j'ai dit, mu ke ve pasteur, parce que les pasteurs, ils font les études de théologie, sociologie, machin et tout. Moi, je suis un simple instrument que Dieu m'a utilisé aujourd'hui de venir envers vous, pour qu'on puisse partager la parole. Si toi aussi tu as des questions, tu peux écrire, qu'on puisse discuter, qu'on puisse nous tous s'ouvrir les yeux. Parce qu'on était aveuglés, on savait pas comment marcher avec Dieu. On savait pas comment marcher sur terre là. Mes frères et sœurs, faut pas attrister le Saint-Esprit. Faut pas kukotisa bantu na mawa, na nzonzolo. Kukotisa ve muntu na mawa. Kulakisa ve ti nge ni nge zaba. Kulakisa ti nge ni nge zaba kuzonza. Kulakisa nge ti munu mu lenda vutuka manima ve. Faut savoir parler. Si nge me kuma créature ya mona, kuzaba kuzonza na mpangi, na bana, na bakala ya nge, na leki ya nge, na ba camarades. La bonne conduite. Aujourd'hui, on va parler de ça, de la bonne conduite. Bonjour ma fille Priscilla Beka, sois bénie. Donc c'est pour cela, mes frères et sœurs, je vous avais dit, chaque dimanche, si on peut faire des débats, de parler de Dieu. Si tu as une question, la question te pose, tu écris, je te réponds. On se bat. Ko beto zaba façon ya kutambula. C'est pas le fait aujourd'hui, voilà, maman Feli, elle se met en tenue de kilombo chaque dimanche pour prêcher la parole. Oui, je mets la tenue là pour respecter mon Dieu. Parce que j'ai reçu beaucoup de messages. Pourquoi tu te mets en tenue chaque dimanche ? J'ai dit, c'est pour respecter la parole de Dieu. Voilà. C'est pas pour montrer les habits, c'est pour, je dois mettre en tenue de kilombo, je respecte mon Dieu. C'est plus de la valeur comme ça. Et je ne suis pas diacre, et je ne suis pas évangéliste, parce que les évangélistes, ce sont des gens qu'on voit dans la rue pour aller prêcher la parole de par-ci, de gauche à droite. Moi, je me suis choisi seulement un dimanche, tranquille, on est là, on partage la parole. Si tu as des questions, tu me poses. Si moi aussi j'ai des questions, on doit discuter pour savoir comment marcher. Donc aujourd'hui, c'est là que je vous ai parlé dans Éphésiens, comment marcher, comment respecter. Si tu es, mettons, une nouvelle créature, pas de mensonge, pas de ntima nge me kanga na kati, nge zola ve mpangi kuzwa, t'as un truc que tu veux pas donner à l'autre, et tu te dis que toi tu es un enfant de Dieu, que je marche avec Dieu. Non. Parce que ici en France, je vais vous prendre un exemple. On entend parler, on entend quelqu'un, même là où tu travailles, on cherche des gens. Mais toi, tu oses pas aller dire à ton frère, et voilà, là, on cherche des gens, viens. Viens, je vais te placer. Ça coûte rien. Quelqu'un qui a faim, tu dis que, ah, voilà, ok. Ah, ma chérie, mon frère, ma sœur, oui, tu m'as dit que tu as faim. Ben écoute, j'ai 5 euros ici, viens, on se partage 2,50 euros, 2,50 euros. C'est ce que Dieu il nous demande de faire, d'agir, de marcher. C'est ça. C'est pas de dire que tu es un enfant de Dieu, mais quelque part, tu as un mauvais cœur, quelque part, tu veux pas donner à l'autre, quelque part, tu es là derrière toujours dans les calomnies, parler de la personne, tu es là toujours na kati ya luvunu, tu es là toujours na kati ya ba jalousie. C'est pas bon. Pour un enfant de Dieu, ntima yina ke ya yimbi. Soyez bons les uns et les autres vers les autres. Compatissons. Il nous demande ça. Compatissons. Donnons réciproquement. Comme Dieu vous a pardonné en Christ. On doit se donner. On doit se partager. C'est la parole de Dieu qui nous dit ça. Moi, je vous avais dit, on doit seulement parler chaque dimanche de la parole de Dieu pour que vous et moi, qu'on puisse être édifiés, pour qu'on puisse savoir comment marcher dans la parole de Dieu. Mes sœurs et mes frères, là où tu es, si vraiment tu es un enfant de Dieu, tu es une nouvelle créature, C'est ça. C'est comme ça que tu dois marcher, la vraie piété. Tu dois marcher comme ça. Tu dois être clean, propre. Tu dois marcher comme ça. Ne regarde pas à gauche ou à droite. Tu ne peux pas réfléchir. Un enfant qui marche avec le Saint-Esprit, un enfant qui marche avec Dieu, il ne regarde pas. Il est là pour aider, pour donner les conseils, des bons conseils. Pas que nge ke kuna, ka ya luvunu, ya kutonga, ya kufinga. Oh là là, celle-là, oh celui-là, oh, mais moi, non, moi je peux pas. A nzavi ku vata, elle sait pas s'habiller. Mais qu'est-ce qu'elle veut prouver? Qu'est-ce qu'elle veut montrer? Ah non, la personne là, c'est Dieu qui l'a créée. Si tu trouves aujourd'hui que, voilà, celle-là ou celui-là ne sait pas, va envers la personne. Lakisa yandi, longisa yandi. Ton mari ou ta sœur ne sait pas parler. Tu dis que ma sœur, on ne parle pas comme ça. T'allais dire ça. Et vous avancez ensemble. Et vous marchez ensemble. Ni yina Nzambi ke na kulomba na kati na beto. Voilà, comme dit Denise. C'est ça, ma fille. Si quelqu'un est en Christ, elle devient une nouvelle créature. Donc, les choses anciennes sont passées. Bonjour, monsieur Alex Boukadia. Sois béni, papa, sois béni. Donc, les choses anciennes sont passées. Tu deviens une nouvelle créature. Tu dois marcher selon la parole. Tu dois marcher, tu dois être clean, propre. Parce que si on devient une nouvelle créature, on ne peut pas encore prendre les choses anciennes que tu remets encore sur toi. Tu vas pas avancer comme ça. Dieu nous a dit, ça c'est passé. Maintenant, nge me kuma ya mona, kubasika, kulakisa que nge me kuma ya mona. Kutambula nge me kuma ya correct. Nge me kuma clean. Luvunu nge me bika. Ntima imbi nge me bika. Kutonga mpangi nge me bika. Aimons-nous les uns et les autres. C'est la parole qui nous dit ça. On t'a dit un truc, va dire la vérité. Comme on te l'a dit. Ba me zabisa nge mambu, regarde, moi j'ai fait ceci. Kwenda kuzona façon yina. N'ajoute pas. On doit s'apprendre à dire la vérité. Na esika mpangi. Bonjour ma soeur, bonjour mon frère, bonjour, bonjour, sois béni. Papa Alex Bokadia, sois béni. Faut kulakisa na mpangi que nge me zola yandi. Dieu nous a créés muntu na muntu na façon ya yandi ya kutalila, ya kuzonzila. Mais comme toi, tu es une nouvelle créature, lakisa mpangi, mais là, t'as faussé. Regarde, Dieu n'aime pas comme ça. Pourquoi t'as fait ça? C'est pas bon. Faut jamais dire les choses mal pour attrister la personne. Et la personne là, si il n'a pas vraiment ntima nani, a ke lala na colère, dans deux matins, il va chercher à te faire du mal. Parce que me lala na colère yina. Oui, Yaya Fortuné Roger Nkuka, sois béni. A ke lala na colère yina. Ah, yandi nki kazolo songisa? Ah, me fwana mu manisa. Hein? Yandi kabanza yandi yandi quoi. Hein? C'est pas bon. Tu as un problème avec un frère, appelle le frère, tu l'expliques. Mon frère, bonjour, pardon. Moi, j'ai entendu ça. Et ne cache pas, parce que Dieu nous dit de dire la vérité. Parlons selon la vérité à son proche. Car nous sommes membres les uns et des autres. Il nous demande ça. Soyez bons les uns envers les autres. Mon frère, moi j'ai entendu ça. Moi, je te le cache pas. Moi, je suis un enfant de Dieu. C'est maman Félix qui m'a dit ça. Et le frère, quand il va écouter ça, nge kuwa yawu, nge baka bisi téléphone. Maman Feli, mais pourquoi t'as parlé comme ça, comme ça, comme ça? Exemple, chez maman Denise. Si je connais le problème, je vais dire, ah non, papa Alex, j'ai pas dit ça. J'ai juste seulement dit ça. Faut pas rajouter. On t'a dit A, faut aller sur A. On t'a dit B, faut aller sur B. On t'a dit C, faut aller sur C. On t'a dit D, faut aller sur D. N'ajoute pas. C'est pas bon. Aujourd'hui, on voit beaucoup de gens qui meurent, hein, bêtement. Na mambu kaka ya luvunu. Et ça dépend de la personne, la façon il va assumer ça. Nge kuwa yawu, colère ke kuzwa yandi, nge zo fe muntu ofuna mu twa, muntu ofuna mu samwatu, muntu ofuna mu wonda, akani. Mais non, vraiment, mimi ngwiri. Parce que quoi, nge me kwe ajouter ba mambu ya nkaka. On doit apprendre à être clean, propre. Ntima ya mbote ke futaka. Dieu n'abandonne pas les justes. Ma sœur, mon frère. Dieu n'abandonne pas les justes. Quand tu marches juste, quand tu marches clean, Dieu ne va pas t'abandonner. Il sait que celui-là, celle-là, c'est mon fils, c'est ma fille, il va te donner encore plus. Ma sœur, mon frère, là où tu es. Kufwena kugarder ntima ya nge na nyonso tu yina Tata Nzambi yina nge me kutambula yandi, nge sadila yandi, ntima ya nge vanda ya mbote, ya propre. Parce que là, si on regarde, si tu vas sur Proverbes 4 au verset 23, Dieu nous dit ceci : garde ton cœur plus que toute autre chose, car de lui viennent les sources de la vie. Garde ton cœur plus toute chose, car par lui viennent les choses de la vie. C'est tout, c'est Dieu qui donne. Ne change pas de cœur. Kuchanger ntima ya nge ve. Batonga nge, bafinga nge, bawu ba ke ve banzambi. Parce que identité ya nge kaka Nzambi zaba. Identité ya nge kaka Nzambi zaba. Bika bafinga nge, bika batonga nge, bika bazola façon bazola, mais identité ya nge kaka Nzambi zaba. Ntima ya nge kaka Nzambi zaba. Ma sœur, mon frère, beno fwete kuyindula diambu yayi. Beto fwana kuyindula diambu yayi. Kisika nge kele, nge ke mwana ya Nzambi, mais nge ke toujours na kati ya luvunu, nge ke toujours na kati ya ba calomnie, nge ke toujours na kati ya ntima ya kukangama, nge ke toujours kuna vérité kele ve. Kituka ntangu yayi. Mambu yayi beto me tanga na Éphésiens 4 au verset 25, 31, 32, ya kitula nge. Nge demander na Nzambi: Nzambi, kitula munu. Kitula munu. Mu mosi mu ke lenda ve. Kudemander na Nzambi: Nzambi, kitula munu, mu mosi mu ke lenda ve. Ni kisika yina nge ke baka Bible ya nge, nge tanga: Nzambi, kitula nge. Parce que c'est pas bon. Beaucoup de gens ne savent pas. Ya kunatina bantu luvunu, ya kutonga babantu, ya kusala bantu yimbi. Toi-même, tu te dis que non, moi, je suis pour moi bien. Mais entre-temps, tu es là à tuer les gens. Tu es là à tuer des gens. Donc, nge ke vanda nge na masumu, fardeau ya nene na nima ya nge parce que tu es là à tuer les gens. Mettre le couteau au dos, comme on dit. C'est pas bon. Fwena kukituka. Fwena kukituka kisika nge kele. Sois sincère. Sois honnête. Vanda na vérité. Tambula na makedika. La vraie piété. Zaba kuzonza na mpangi. Zonza na mpangi mambu yina ke yangalala yandi na ntima. Kuzonza ve na mpangi mambu yina ke sala yandi mpasi na kati ya ntima. C'est pas bon. Mes sœurs et frères, c'est pas bon. Donc, kisika nge kele, il faut kuyindula. Mu ke mwana ya Nzambi, je suis aussi baptisé, mu ke sadila yandi. Ba côté ya mu ke faussé, qu'il faut mu katula yawu. Mosi na mosi nge katula. Nge ke tala façon Nzambi ke sala na kati na nge. Na ba grâce mingi ke kubwa na kati na nge. Parce que nge ta kusadila yandi na makedika, na makedika. Beno mosi me tala na ntangu yayi, bantu mingi, mingi ke na kuyuvula, ke na kuzonza. Surtout na période ya beto ke na kutraverser. Bantu ya ntima imbi mingi. Konso kuzonza faut mu kituka munu. Diambu yayi ya corona i me pesa bawu boma, boma ya lufwa. Mais quand tu fais le péché, le péché, c'est la mort. Parce que tu es là à tuer des gens. Nge ke kuna ya kufwa babantu. Le péché, c'est la mort. Donc, i ke ntangu nge kituka. Ni kisika yina, vraiment, mu ke kwenda yinda ve na journée ya bubu yayi. Parce que mu zabisa beno, ça dépend de thème, si nge tala munu, na kisika me kuma, na ntangu ya beto me zonzilaka mambu, comment marcher dans la vraie piété. Comment marcher dans la vraie piété, mes sœurs et frères. Là où tu es, tu sais que vraiment je suis devenu l'enfant de Dieu, tu dois marcher dans la vraie piété. Tu dois avoir l'obéissance. Tu vas avoir mambu ke zabisa nge, pour que tu auras le royaume de Dieu, kubwila nge, obéissance. Merci mon frère Fortuné, merci ya Roger. Que Dieu te bénisse toi aussi, yaya. Donc c'est ça. Aujourd'hui, on va parler de ça. Nzambi kupesa beto ngolo, si tu deviens une nouvelle créature, donc les choses anciennes sont passées, maintenant c'est des nouvelles choses. Donc kuzaba kudiata, kuzaba kuzonza na mpangi, respect vanda, buzitu vanda, leki ni leki, yaya ni yaya, mwana ni mwana, bakala nge buzitu, entourage ya bakala nge buzitu. Donc tout ça là, ma sœur, mon frère, c'est très important pour un enfant de Dieu. C'est vraiment très important pour un enfant de Dieu. Na kutambula na bisika yina. La vraie piété. Kuzaba kutambula. Comment marcher avec Dieu, ni kisika yina. Dieu nous dit ceci. Dieu, il est le créateur de toutes choses. Si tu es juste, et toi, maintenant, tu es devenu sa créateur. La création maintenant. Et là, tu te dis que tu t'es sacrifié la vie en lui. Nge me ke création ya yandi. Et tu crois en lui. Et tu t'es sacrifié en lui. Mais nge ke kaka kuna na kati ya mambu ya luvunu. Mes frères et sœurs, beto fwana kubika ndiatulu yina ke ve bien. Beto fwana kukituka. Aimons-nous les uns les autres. Aime ton prochain comme ton corps. Aime ton prochain comme ton corps. Yandi vanda inda, yandi vanda nkufi, yandi vanda nene, yandi vanda kikata, excusez-moi, infirme, yandi vanda me sa kufwa, yandi vanda kafwa so. Aime-le comme ton corps. Dieu nous demande ça. Aimez-vous les uns et les autres. Aimez-vous les uns et les autres. Aime ton corps Aime ton prochain comme ton corps. Kazeba zonza ko, ok, ndima yandi parce que mpangi ya nge. Kazeba zonza ko, ndima yandi, lakisa yandi, ah, là t'as faussé, là fallait parler comme ça, awa fallait kuzonza façon yayi. Azabi ku vata, i ke camarade ya nge, nge ndima yandi façon yina, ndima yandi, parce que i ke muntu yina Nzambi me yidika. Parce que toi et moi, on ne sait pas comment créer la personne. Mambu yina kani Nzambi zaba yawu. Dieu est le créateur de toutes choses. Je suis sa création. Je crois en Dieu et je sacrifie tout pour lui. Nge ke création ya yandi. I ke camarade ya nge beno ke tambulaka. A ke na ba défaut, mais zabisa yandi. Ne te prends pas supérieur. Ça, c'est un esprit de complexe. Ça, c'est un esprit de complexe. Ne te prends pas supérieur. Meni me njokele, meni me njokele. Munu mu lutila. Ah non, moi, je peux pas faire ça. Non. Dieu nous demande d'être clean, propre. Ne te crois pas supérieur. Ma sœur, mon frère. Aimons-nous les uns et les autres. Aime ton prochain comme ton corps. Si vraiment tu aimes ton prochain, nge zola mpangi ya nge, quels que soient ses défauts, tu vas lui parler, car ma chère, mon frère, là, vraiment, t'as pas bien parlé. Vas-y, tu sais, moi, je t'aime bien. C'est rien. Coucou, ma fille Joëlle Timangala, depuis la province là-bas. Bonjour, bonjour, sois bénie, maman, sois bénie. Joëlle, sois bénie. Aime ton prochain comme ton corps, même s'il a des défauts. Tu dis que voilà, là, vraiment, t'as faussé. On doit marcher. Mais n'accumule pas en toi, na kati ya ntima ya nge, et à la fin, tu pars derrière parler d'elle. C'est pas bon, un enfant de Dieu ne marche pas comme ça. Un enfant de Dieu marche dans la vérité. Ah voilà, comme t'as vu tes cheveux, non, fallait faire ça. Moi, je t'aime bien. On doit marcher ensemble. Vous verrez que Dieu va vous donner encore plus. Tu vois un défaut, tu dis, même à ton mari, à ta femme, à tes enfants, toi tu me parles mal, toi tu m'écoutes pas. Comme t'aimes la personne, tu l'aimes, tu dois lui dire la vérité. Dieu nous demande ici les uns que chacun de nous parle selon la vérité à son prochain, car nous sommes nombreux les uns et les autres. Tu dois dire la vérité à ton prochain. Que ce soit les enfants, ton mari, ta femme, tes amis, les gens du dehors, les voisins. T'aimes la personne, vraiment, tu dois l'aider de sortir dans le calomnie, de sortir dans la amertume, ntima yimbi ya kukangama. Si t'aimes la personne, tu dois l'aider. Tu dois l'aider à sortir dans ces choses-là. Le mensonge, tu dois l'aider. Moi, j'aime pas ça, ce que tu as dit là. Non, non, non. Si on t'a dit A, va dire A. N'ajoute pas. C'est pas bon. Mon frère et ma sœur, tu te rends pas compte, tu es en train de tuer. Tu es en train de tuer. Ozo boma. Lukuta soko eleki oyebaka te, ozo boma bato. Ma sœur, mon frère. Le péché, c'est la mort, masumu. Ozo boma sans te rendre compte. Tu es en train de tuer quelqu'un, des gens. Parce que nini, yo lokuta. Nge ke dina na luvunu. Un enfant de Dieu qui a accepté Dieu, qui est devenu une nouvelle créature, il doit être dans la vérité. Ou même si ça blesse, la vérité, ma soeur, mon frère, c'est pas grave. Au moins, tu as sorti ce que tu as en toi de dire à ton mari, à ton frère, à ta soeur, à tes enfants. Voilà, moi, ce que tu m'as fait, c'est pas ça. Au lieu de prendre ça, de garder ça au fond de toi jusqu'au coucher de soleil, le lendemain, tu dors encore avec ça. Et le troisième jour, tu as maintenant les idées de diable. Faudrait que je lui fasse le mal. Faudrait que je le tue. Faudrait que je pars lui faire quelque chose. Ah non, nga faut nasalela ye poison. Ah non, vraiment c'est trop, c'est trop. Qu'est-ce qu'elle veut prouver? Qu'est-ce qu'elle veut montrer? Et qu'est-ce qu'elle croit? Et lui, c'est lui. Non, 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 non. Voilà. Parce que toi, tu as gardé ça au fond de toi pendant 3 jours à 4 jours. Pendant 3 jours à 4 jours, tu as gardé ça au fond de toi. Et ça t'a arrangé. Bonjour, ma sœur Rodia Matima. Sois bénie, maman. O garder yango na kati ya ntima ya nge. Bonjour, bonjour, Rodia Matima. Sois bénie, maman. Sois bénie. Nge me garder na ntima ya nge. Ça t'a arrangé, ça t'a arrangé, ça t'a arrangé pendant 3 jours à 4 jours. Allez, maintenant le diable va te mettre un truc dans la tête. Ah non, ah non, faut que mu kwe kufwa yandi. Ah non, nga te, azosakana nga trop. Ah non, faut que natia ye poison. Ah non, parce que tu as trop gardé ça sur toi. Et le diable t'a arrangé. A me kudia, a me kota na kati na nge. Il va t'utiliser. De faire du mal. Si tu as un problème, ma sœur, mon frère, là où tu es, mon fils, si tu marches dans la vérité, la sincérité vraiment de la chrétienne va dire à l'autre, va dire que voilà, ce que tu m'as fait, ma sœur, yaya, ah, mon fils, c'est pas bien. Tu sais, un enfant de Dieu, c'est pas comme ça. Un enfant de Dieu, hein, ne se conduit pas comme ça. C'est un problème, tu me dis, hein, faut plus recommencer. Même dans ton foyer. Bonjour, ya Pélagie, Blondine Muboyo, sois bénie. Même dans ton foyer, même na bakala ya nge. Ah non, chérie, ce que tu m'as dit là, c'est pas bien. Tu sais, moi, je t'aime beaucoup. Hein? Un enfant de Dieu ne peut pas parler comme ça. Et puis, vous avancez. Vous avancez. Faut pas garder la colère couchée en vous. C'est pas bon. Pour un enfant de Dieu, c'est pas bon. Faut pas garder la colère couchée en vous, c'est pas bon. Là, il nous dit même le soleil. Si vous vous mettez en colère, ne péchez point, que le soleil ne se couche pas sur votre colère. Et ne donnez pas l'accès au diable. Il nous dit ça. Dieu nous dit ça. Faut pas dormir avec la colère. Ne donnez pas l'accès au diable. Mes sœurs, mes frères, ne donnez pas l'accès au diable. Parce que le diable, il est là, il rôde, il rôde, il cherche le moyen, la porte là où rentrer. Mais toi, si tu fermes les portes, le diable ne va pas rentrer. Mais si tu ouvres les portes parce que tu es en colère, ah non, moi, exemple, maman Félix, faut mu zabisa, ah non, c'est trop, c'est trop. Qu'est-ce qu'elle veut prouver? Qu'est-ce qu'elle veut montrer? Moi, là, là, là. Ah, le diable va te parler, va te parler, va te parler. Tu auras l'esprit de faire quoi? Du mal. Tu auras l'esprit de faire du mal. Mes sœurs et frères, ntangu na kukwenda aussi. Comme je vous avais dit, 15 heures pile à 16 heures pile, si le Saint-Esprit m'amène, là, je peux aller plus loin aussi. Donc, franchement, moi, comme je vous ai dit, chaque dimanche, je ne serai pas là. Je ne suis pas pasteur, ni diacre, ni machin, évangéliste. Non, je suis venu, Dieu aujourd'hui m'a utilisé pour qu'on puisse, vous et moi, partager la parole de Dieu. Et on pourra discuter aussi. Pour que ça nous ouvre les yeux, qu'on sait maintenant comment marcher avec la parole, comment respecter la terre qu'on piétine là. C'est pas notre terre. Vous avez vu aujourd'hui. Beno me tala maintenant, beto ke na kati ya ba inzo. Parce que ve ntoto ya beto. On n'est que pèlerins sur terre. Donc, aimons-nous les uns et les autres. Aime ton prochain comme ton corps. Ma sœur, mon frère, aime ton prochain comme ton corps. Je sais, c'est très dur. On a beaucoup de défauts. Beto ke na ba défauts mingi. Mais on essaie quand même d'éviter. C'est pas bon. Tu as un problème, tu dis à ta copine, tu dis à ta sœur. Bonjour, ma sœur Christelle Legendre. Sois bénie, maman. Sois bénie. Tu dis à ton copain, nge zola na mpangi ya nge. Bonjour, ma sœur. Bonjour, bonjour, Christelle. Donc, ni kisika yina, ntima ya yina, faut kubika ba amertume, kutonga ba calomnie, kusala mampa yimbi. Nge ke kaka kuna na luvunu, vérité kele ve. Ba me zabisa nge mampa, kwenda kuzonza mampa façon ya kele. Nzambi zola façon yina. Zola mpangi ya nge façon nge zola nzutu ya nge. Zola mpangi ya nge façon nge zola nzutu ya nge. T'as un défaut, ah, ma sœur, ve, façon yina ve, bika me tambula façon yayi. Nzambi zola façon yayi. C'est pas si nge ke zangisa mpangi, na manima nge ke kuna, na kutonga aussi mpangi, na kusala mpangi yimbi. C'est pas bon, ma sœur. Mon frère, c'est pas bon. Ma fille, c'est pas bon. C'est pas bon. Ntima yina yimbi yina ke ve mbote. Kukanga ntima. C'est pour cela aujourd'hui vous voyez que mambu ke na kufwa na kati na bwala, dans le monde nyonso luvunu. Façon ka beno ke tala politique. Politique ni luvunu. Na mambu ya Nzambi, mwana ya Nzambi ke tambula selon yina Nzambi ke na kuzonza na kati na yandi. C'est pour ça, ma sœur et frère, je vous avais dit dès au départ, faut beto kwenda na mbongolo. Faut beto kuzwa temps ya kutanga mwa fioti pour que nge tala clair. Faut lire. Bonjour, grand Jean Bakoukas. Sois béni, papa, sois béni. Faut lire la parole de Dieu. Tout ça est dans la Bible. La vérité, ça est dans la Bible. Dans la parole de Dieu. Prenez le temps de lire. Tout ce que je vous donne, faut noter, faut lire, faut suivre. Ça va nous aider, ça va nous édifier. Comment marcher, comment respecter un grand, un yaya, un petite sœur, mwana nge, bakala nge, nyonso tu na luzingu ya nge. Na luzingu ya nge. Na luzingu ya nge pour que banzila nge vanda kufunga buzitu. Dire la vérité, pas de mensonge. Ntima yimbi kubika. Pesa mpangi ya nge ke na mpasi. Mpangi ya nge me bokela nge, mais nsatu ya nani? Ah, me kwiza ve kima yayi. Ok, viens chercher 2 euros. Que ce soit pour toi et na yandi kaka. Bika kuvutuka yo zonza. Tala me kani, kaka ke ta dia ko. Mais donc, qu'est-ce que t'as fait? Tu n'as pas aidé. Parce que là, Dieu nous demande, soyez bons les uns et les autres, compatissez-vous et donnant réciproquement. Beto fwana kucompatir nge na munu. Proprement, comme Dieu vous a pardonné en Christ. Nzambi sala façon na Yesu sala na kati na beto. Apesa beto ya pamba. Mais toi, si tu donnes à quelqu'un, faudrait que mokili mobimba eyeba. Le monde entier doit savoir que tu, voilà, si c'est pas moi, si c'est pas moi, si c'est pas moi. Mais pourquoi tu avais fait ça? Dans ce cas, fallait qu'il va na coin ya nge. Donc, tu avais fait ça avec deux cœurs. Bantima zole. Parce que mu zaba si kima nge me kabula na mpangi, i ke vutu kutala diaka ve. Bonjour ma sœur Pélagie Muboyo, sois bénie. Kima me pesa na mpangi, i ke vutu kutala diaka ve. Il y a un proverbe qui dit, bambuta bataka: koko kuredi ku droite, ku gauche, ka kufuna kwa mona ko. Babingi fo ke bakisaka kingana yina. Nge me pesa kima na droite, gauche fwana kutala ve. Fwana kuzaba ve. Or, ça veut dire que bantu ke bakiswa ve. Si gauche fwana kuzaba ve, ni ba bantu. T'as donné à quelqu'un, ne va pas encore raconter chez les gens que voilà, si moi je n'ai pas donné, mais na mureni tio, ni munu pesa yandi yawu. I me kuma luvunu. Tu n'as pas donné ça avec bon cœur. T'as pas donné ça avec bon cœur. Nge me pesa na ntima zole. Nge pesa na droite, gauche fwana kuzaba ve. Nge pesa na gauche, droite fwana kuzaba ve. Beno bika ndiatulu ya mwana Nzambi. Mwana Nzambi ke diataka na ninga na ninga, na vérité na vérité. Parce que nge kwe tambula façon yina Jésus ndimaka. Ya mbote na ya imbi, nge garder yawu na kati ya ntima ya nge. Fwana kuvanda na ntima ya nene. Mpangi me sala faute, zabisa yandi. A zaba ve kuzonza, zabisa yandi. Ah, mais yandi wo, ah, kani. Ah, mais yandi wo, ah, kani. Ah, munu yandi na. A ke pesa munu colère. Ah, bu ke wa nkufi, bu ke wa nda, bu ke wa nene, bu ke wa shika, bu ke na taille fine. Mais c'est Dieu qui l'a créé comme ça. Toi, tu n'es pas là à juger. Ne jugez point. Ne jugez point. Des fois, muntu yina nge ta kufinga, ni yandi ke na ntima ya nene. Yina nge zola ve. Yina nge zola, ni yandi ke na ntima ya imbi. Muntu yina nge ke finga tout le temps, ni yandi ke na ntima ya nene, ni yandi ke na Nzambi, ke tambula na makedika. Mais yina nge zola, ma sœur, mon frère, des fois ni yandi zola nge ve na kati ya ntima. Des fois mutantu ya nge ni yandi. Yina nge ke tala ti, yayi ke vrai muntu ya munu. Vrai muntu ya nge kele ve. Vrai muntu ya nge ni Nzambi ke na mazulu, yidika nge sur terre. Ni Nzambi ke na mazulu, yidika nge sur terre. Ni kisika yina, beto commencer kanga mpe lusambulu. Comme je vous avais dit, 15 heures pile à 16 heures pile, d'aller pas trop loin. Voilà. Vraiment, si beno kuzwa ntangu ya kwenda kunoter ke na mambu ya beto me zonzela, comment marcher avec Dieu. Si tu t'es repenti, tu es devenu une nouvelle créature, comment marcher avec Dieu? Ni yina beto me zonzila awa. Marcher dans la sainteté, dans la vérité. Dans la sincérité, dans la vérité. Ma sœur, mes frères. Nzambi vanda na beto, beto sa kanga kisambulu, beto sala prière ya vraiment, ya yina Nzambi kukitula beto, luvunu manisa, kutonga bantu manisa, ntima imbi manisa, kutambula na Nzambi, kuseka mpangi ve, a ti kata tiena, a ka zaba lwata ko, a ti ka zola songisaka, a yandi ni, kukatula ntima yina. Parce qu'on n'est que pèlerins sur terre. On doit être unis. Beto zolasana. Beto zolasana. Beto zolasana. On n'est que pèlerins sur terre. On doit passer. Ntoto yayi ke ve ya beto. Zola mpangi ya nge neti nzutu ya nge. Si tu as l'esprit de aider, aide. Mais ne va pas dire aux gens, si c'est pas moi, si c'est pas moi, si c'est pas moi. Mais oui, c'est normal si tu as eu le courage de aider la personne. Nzambi ya nge me toucher nge, nge me aider yandi, c'est bien. Nzambi zola façon yina. Nzambi zola façon yina. Ma sœur, mon frère, là où tu es. Beto commencer sambila, Nzambi kupesa beto ngolo ya kuvanda na ntima yina. Tusambiri. Tata Nzambi kedika, Mfumu Yesu Kristo, oh Jésus. Merci, merci Père éternel pour tout ce que tu es en train de faire na kati na beto. Nge me tala ba sœur na frère munu na babana munu kwiza kuyonzama awa. Na yina nge zonza mosi, zole, tatu, yonzama na nkumbu ya nge, nge ke kuna. Seigneur, je ne suis pas digne de te recevoir. Mais dis-moi seulement une seule parole, Père éternel, je serai guéri. Guéris aussi mes frères et sœurs qui sont là, Père éternel, mon Dieu, mon roi. Tata Nzambi, beto ke ve ya kulunga. Mais Tata Nzambi, beto ke essayer. Kaka ni nge lendi kukitula beto, muntu ya nkaka ve. Kaka ni nge lendi kukongotela bantima beto, muntu ya nkaka ve. Tata Nzambi, beto bika ve kutala babima ya inza, Tata Nzambi. Beto fwana kuzolasana. Façon dit ta parole, Père éternel. Aimez-vous, aimez-vous les uns et les autres. Zola mpangi ya nge façon nge zola nzutu ya nge. Tata Nzambi, ni yina. Pesa beto ntima yina. Luvunu katuka na bayinwa ya beto. Matongi katuka. Beto fwana kuvanda na kati ya vérité. Tata Nzambi kedika. Kisika frère ya munu ye sœur ya munu ke kuna, na babana munu, Tata Nzambi, kani nge lendi kitula ba, o restan koreva. O restan. Kaka ni nge lendi kukitula, muntu ya nkaka ve. Bungu nge lembana nge diambu ve. Tu es le roi, le roi, tu es l'alpha, oh Yahvé. Tu es l'alpha et l'oméga. Tata Nzambi, kukitula ba frères et sœurs ya munu kisika ba kele, Tata Nzambi. Kukitula babana munu kisika ba kele, Tata Nzambi. Kukitula baniesa munu kisika ba kele, Tata Nzambi. Bungu nge lembana diambu ve, Tata Nzambi kedika. Esprit de moquerie ya katuka na bayinwa ya beto. Esprit de moquerie, Père éternel. Esprit ya kutonga babantu ya katuka na bayinwa ya beto. Tata Nzambi kedika, Mfumu, beto fwana kuzolasana. Oh Jésus. Me pesa nge diaka aussi bwala ya Mputu, Tata Nzambi. Me pesa nge diaka bwala nyonso tout dans le monde entier, Père éternel, Mfumu. Yave kubomba, kukatula, tala babwala ke na kumwangana, na mampa ya luvunu, na bamampa ya l'escroc. Tata Nzambi, bantu ke na kufwa bantu neti bansusu, na Brazzaville, Congo. Tata Nzambi, oh Jésus, Tata kukitula. Oh Mfumu ya bamfumu, Tata Nzambi, dolokolo diaku, Seigneur. Kwenda kubomba bayina ke na l'hôpital, Tata Nzambi. Bikuzima na mfulu ya ntete na ya mansuka, Seigneur. Oh Tata Nzambi, nge boka, nge bakala, nge lembana nge diambu ve. Tentika, Père éternel. Mwana ka mwana ke na l'hôpital, Tata Nzambi, yandi kuzwa lusalusu ya nge, Père éternel. Tata Nzambi, bikuzima na aussi bayina ke na maboloko, Père éternel, mon Dieu, mon roi, papa. Tata Nzambi, pesa bawu na maboko ya nge. Vanda juge ya bawu ya ntete na ya mansuka, Père éternel. Simba dossier ya mwana ka mwana kisika ba kele, Mfumu. Ba ya nkaka me kota na maboloko diambu ba zaba ve. Ba me kuma condamnés à mort, Père éternel. Oh Yahvé, Tata Nzambi, simba dossier ya mwana ka mwana, Seigneur. Oh Nzambi ya Balami, Nzambi ya Abraham, Nzambi ya David, Nzambi na dina ba Job, Nzambi na dina ba, oh, restan, korevan. Tata Nzambi, oh, restan, oh Yahvé. Nzambi na, oh Nzambi ya banzambi, kwenda na bwala beto ya Congo, kwenda na bwala beto ya RDC. Tata Nzambi, bomba babwala yina. L'Afrique centrale nyonso tout mvimba, bikuzimana. L'Afrique de l'Ouest, Tata Nzambi, oh Jésus. Kitula, Tata Nzambi, kwenda kusimba bantima nyonso ya ba gouvernement, Père éternel. Bika beto vanda muntu mosi, Tata Nzambi. Bika zola vanda. Ni yina babwala ke na kumwangana, parce que zola ke na kuvanda ve. Tata Nzambi kedika, Mfumu, kongotela bawu mitima. Bika zola vanda na kati na bawu. Bika zola vanda aussi na kati na beto, Tata Nzambi. Mfumu, oh Yahvé, Tata Nzambi, bika zola aussi vanda na kati na beto, ba frères et ba sœurs, na yina beto me yonzama awa, na kilokolo ya bubu ya Tata Nzambi, Mfumu, bika na makanda ya beto zola vanda, bika beto vanda muntu mosi. Tala mutantu ke na kuyala, tala mutantu ke na kuvunguta. Ya beto ke tala kisika ba ke vanda zola. Tata, ni beto fwana kuconfondre mutantu ya beto. Tata Nzambi fwana kukanga ba porte ya beto. Mutantu ya nge ve na luve, Tata Nzambi, na kwiza kuvwaza banzutu ya beto, na kwiza kuvwaza makanda ya beto, na kwiza kuvwaza babana ya beto. Tata Nzambi kedika, Yesu Christ, oh Yahvé. Merci Père éternel pour tout ce que tu es en train de faire. Merci Tata Nzambi na kisika nge kele, nge me pesa beto ngolo na luve na journée ya bubu ya Tata Nzambi, na kumoka na nkumbu ya nge, na mayela nge me pesa beto Tata Nzambi, na kutala, oh Yahvé, oh Yahvé, oh Yahvé. Tata Nzambi kedika, Mfumu, oh Seigneur, me tonda mingi na yina nyonso ke me sala na kati na beto, na nkumbu ya beno Tata na mazulu, au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Amen, mes sœurs et frères, amen. Dimanche prochain, on est ensemble. 15 heures pile, on partage la parole. Celle ou celui qui voit que la parole aussi, il doit écrire, on doit discuter, on doit être édifié, on doit être édifié, on doit être clean, on doit aimer. Beto fwana kuzolasana, beto fwana kutangaka Bible ti ntangu nyonso tu, Nzambi kupesa beto ngolo ya kuvandila na kati na bwala ya ntoto ya, surtout ya Mputu ya masumu. Ni yina me kwiza na ntadisi beno, beto kwiza kumokaka bantangu nyonso chaque dimanche. Amen. Que Dieu vous bénisse, que Dieu vous garde, que Dieu vous donne tout. Bayina nyonso me vanda na direct yayi, Nzambi vanda na beno kintwari, Nzambi vanda na beno kintwari, abomba beno na makanda ya beno, na babana beno, au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Amen, mes sœurs. Amen. Coucou, Maman Betty. Sois bénie, sois bénie, Maman Betty, depuis la Belgique. Sois bénie, ma sœur. Nzambe apambola yo, Nzambe apesa yo koleka. Sois bénie. Nakangi losambo na ngai. Amen, mes sœurs et frères. À dimanche prochain. Vraiment, qu'on peut faire le pile, pile, pour qu'on puisse partager la parole de Dieu. Ça vraiment, ça va nous faire du bien. Nos soucis, ça va partir, ça va nous édifier. Vraiment, bon dimanche à vous. Mon frère Alex Boukadia, vraiment, sois béni. Zamuntu, sois béni. Sois béni, papa. Sois béni, Jean Bakoukas. Sois béni, papa Fortuné Nkouka. Sois béni, ma nièce Monica. Sois béni, maman Betty. Sois béni, bino nyonso tu botali ngai awa na direct oyo. Joël, depuis la Bretagne. Sois béni, maman. Je vous aime bien. À dimanche prochain. Amen. Amen. Au revoir.